norok joto shiwo tini kha Goria ni sal baba Goria no buisoni simi senajora hati barsa hayake salchini romoi baba Goria no pujilayo tini kha senani din baba Goria thangnani din bo phaimani dino belai khetir pa hasteo kutung tongmani tini thangnani dino thanda boyar bai sibrei watwi wa khatini ni dino